Kedamtang arni Rong Ar-e ME English School along athanbang Maneswar Kalita amethang asai kachedam ahut school ahem ta ledamde lapen amethang ahem ta kacheledamde ajok jo parni raikom asaikhi atum kiri katarlip asai kapedoponbom apor ahut lothan rapet Kanya Tokbi lapen achor Sangpi Mary Ong Rongpipi atum aphan nep ingnangsi areng ahu kapaso aputhak Diphu Ru Semson Sing Ingti chikimo Amil Biri along APHLC asong atum pen kachesong asai kedeng. Sangpi Mary Ong Rongpipi aphan Dokmoka Police Station a-OC arloso apolice avepinsi amethang amat so-arlo aphan ketheng kechok ajok se kelang ahem along se chelangdam nanglo. Ketheng kechok ahut OC Malakar kaningje ape ari plok-etsi thengnangji pu aputhak pini Diphu Semson Sing Ingti chikimo Amil Biri along erset pungset pen kachesong padukon. Laso kachesong along lo aron arkan pen aron re pen ketheng kechok ke APHLC asong atum pen mentuni ta dojoije. Lapen lapuson apolice OC aphan prapjin pen arpu pen pasun nangji. Anparta asai pen ta ingthan nangji pu kachesong asai dengpo. Lason kitin tha pen ketheng kechok ajok non malom Langlokso ahavar arat atum kesung chetong nanglo. Lasi adai kedovek aphan kenep kangnangvekji aphansi kehang taram padopo. Laso aputhak administration aphan ta pinpur alo epak panongsi pajirdam pusi birta redunlo. To pini dak Ru Semson Sing Ingti Amir Biri along All Party Hills Leaders Conference, APHLC pen dak kachesong ajai mek kedeng nangkok athe abangke lahelo. Langlokso school along athanbang Kolita sangho aphan bang nepchek. Halabangso kenepchek along kiri kakuru katarlip pu amen pen dak rong arat aphan neplo lapen karju katarlip pu amen pen dak abangke kechok ketheng kangton kangthi lapuson asai angdeng abangke police atum klemdetlo. Kachenek kaholo. Lasi laso along abang jasemet pet dak abangke ning duk memenai abangke lahelo. Sangpi Moriam Rongpipi aphan abangke kechok ketheng lapu-an lo aban dam thorthar iksipsap non ke dak Diphu Medical College alongsi non abangke selangbomlo. Lapen alangli pen kachingki long ahut abang nangthan abang lahelo. La Moriam Rongpipi aphan abangke Samelangso athana OC abangke kipu abangke Moriam Rongpipi aphan ape ari phlok lap lengta si kesap nangji pusi kipudun. Lapen inut banghini police atum abangke apekok ta bung langlanglo pusi nangthandunlo. Lapen anparta me kedamtang la Obhinil pu Kangthilangso a-case ahut tame so Karbi aso atum si a-ok avichodetlo. Lapen non thakthak ta laso Kolita aphan ta Karbi aso atum si a-ok avichodetlo pusi lam pen kangton kangthidun pusi nangthanlo. Lasi lapuson khei angbong kapacharvoji aphan police atum keklem abangke lake ning duk meme lamlo lake. Lasi hala kechokche abangphu atum, adai kedo atum ke lake akhei avelo, adhormo avelo, latum ke thangta avelo. Sitame non pini arni abangke la komatne aphan nepchek ajoine pen dak ke Karbi akhei aphan si dak ke eplang aphan si dak abangke nangtonphrui asonsi mandetlo. Lasonsi nangmanver. Lasi ilitum la abangke chechakver nangne, abatai tin ta ilitum akhei isi aphan lason nangtonphruiji pu abang itum chechakver un-elo la abangke. Lapen labangso apor ahut neli karju kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai Tuliram Ronghang konatsi kedokok mati. La Karbi akhei kesunglo, tribal akhei kesunglo pulotangte kaiketa abangke ave. Theklongle kaita. Setame la konatne konatne eviction klem nangji, tharle nangji, amethang akhei aphan chenek nangji pute kaiketa aphrangsi karjap. Kopi a-leader lo la, kopi a-CEM lo la. Kopi atum non ne dak alangliphan ning thethai do kente. Lasi alangli prapjin pen dak non itum asong jirphan kachenek lapu-an keklemdet apot alangli prapjin pen sodak pen kangsaiji aphan abangke aphrang arjap pusi ning thelo. To sit-in demonstration kedo nangkok abangke Assam Police atum ilitum angjir Miriam Rongpipi aphan hang adai repin pen kiri amen pen lason keklem abangke nelitum ahin pen kekroi thekthe. Alanglitum jongsi amena duty cheklem, komane adai aphan nangnepchek pen ason ketheng kechok abangke nelitum chedon un thekthe lapen kroi thekthe. Alanglitum kiri kangbo komentu ne labangso inquiry repin pen komane aphan nangtumlok, Komane aphan nanglem lok abangke lake alangtum a-duty kali. Lapen labangso kiriji aphan ke district administration pensi committee seng nangji. Je labang Moneswar Kalita aphan ingbo chok apot, avedet apot, komane kidnap ke apot inquiry committee seng nangji dak district administration atumsi. Seta pini labangso sengse pin pen, klemkle pin pensi pini labangso kenep chek abangke nelitum kroikre. Lapen hala kenep chek pen, kenep chek pen thana arlo van pen heng nangji, chenek nangji, holo nangji, heng aret nangji pu koloso section along lo kedo pen. Assam Police Act along nahok ta tokte, lapen CrPC along ta koloso section along lo ketok. Je inut adai pen heng nangji, chok nangji puke Assam Police Act along, along tin a-section along ta ketok ave lapen tokte hadak ke. Haladak ketok ke, haladak ketok ke, komane aphan nangnep chek nangji pusitame heng chok nangji pu abang haladak tokte. Kanghon pen, karju pame pensi alangtum aphan arju nangji, inquiry nangji pulo. Seta pini arni abangke itum angjir aphan lason kachenek kaholo abangke nelitum abangke ningduklo lapen Assam Police atum aphan itum condemn lo labang OC lason out langno keklem abangke. Lapen itum kevangji arni district administration atum nelitum kedamtang labangso memorandum kipi ateng pen jongsi alangtum arrest rel pu tangte nelitum abangke High Court along tame PLL case pinangkokpo lapen alangtum against tame itum pinangkokpo.